Pamlaga chakmai theida khalei hi kachangkhat Varewui sokhami shānkhui. Aja hi timing hi hāngkahai thāda kateonao delay leira. Kha hi phaptāpai khiwuivang khala jiakha, akhama hi Sunday na, chieina akhama hi church pāli rinlaga, church pāli sakmeida khuilaga, church service li zangkhavai vang eina sāmathākhui thuikahaira kaji ithumwui phaptākakhui ko. Mayā yang yarui. All right. Lungchan laa kala debate ngayā hiwui hili rāzanghaiya leikashiya ojā ngarābing, ram hiwui ava avābing, khararnaobing, kala team wui eina rāzanghaiya delegates bing, ngasotnaobing, nathum saikorali ringkaphā salam mida lei ko. Atam hi delay masāluila ithumna programming semkahai hiwui mathang mathang zatda khavai sāsa. Haophok seihā hi Peter Vasha, Huining Adon sāmira. Kala ithumna ina program hi highlight masāluila mathang mathang ina shokpamira sāra. Chieina arui haokaphok hi zatda paimikhavai leikashiya ojā Peter Vasha, Huining Ado, ali atam mida lei. Seihā sāsa. ESSA wui Golden Jubilee 48 samphang khangasaka, ithumli kasā Akhava Varivara, ningshi kachangkhata, khararnaobingli nana ningchuk thangmeilāk eina sāzangmida, athumna ngarānsang kahaiya haokaphok eina thuilaga, ajawui okthot hili khanuithot ithumli hiyākha ringphā khangasak, hiyākha khamathāna nitrei samphang khangasakwui vang, ithum saikorana Varivara namingli masotmida lei. He kasā Akhava Varivara, Zingtunwui team bing saikorana, Proho, kachichāwui kashap, nana mikahaiya talent chi shosā khavai, ithumli ringphā ringyāda, Proho, samphang khangasak vang ningshilāk haira. O kasā Akhava Varivara, ithumli nana 29 haophoklaga, aja rāshungda alung hilila ringphālāk eina haophok ngasaklaga thānrā khamiwui lungli ningshiya. Aruila ithumna sāvākida khaleiya program kachungkha leifuiya. Sāvākida khaleiya program saikorala nawui pāngli horsangda lei. Ithumna kakup eina tangda Varivara nawui khayuiya chili yangkāda kupsangshap khavai rāzangda khaleiya khararnaosan saikorali somilu, ngachonmilu da seihā sāda lei. O Varivara, arui ngayāla Taluiwui ngareophung hili ithum saikorana rāzanghaira. Debate ranu, lungchan laa kasā ranu, apong aning katonga sākida khalei hili na rāngarummilu. Kala rāzangda khalei ithum saikoralila nawui khamathā, nawui ringkaphā ningai sangmida, ithumwui ngayāwui social gathering hi nawui pāngli horsang khami eina ngasoda, ithumli ngatangkhamiwui ming singda seihā kasāna. O kasā Akhava Varivara, arui ithumna maron maron officer bing hina singda mamānura, nana rāngarummida, katang eina tangda nana ngasomilu da huikhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira ishi Ojā Peter Vasha, Huining Adoli, haophok khavaiwui sokhami pomikahai chiwui vang. Aruiwui lungchan laa kala debate hiwui masot hi leishilāk kahai Ojā Kavangkhui Muinao, Assistant Teacher, ana sāmida leiya. Kala lungchan laa kala debate hili mashun makhui yangmikida khaleibing, ina aming pātāmika. Debate wui judges hi, rimeikapta speaker hi Mr. Clement Lungleng Talui, ana sāmira, kala judges na khare sāda Ringkui Lungleng, Assistant Pastor, Teinem, Kakhaneli Ngachonsem Jagoi, lecturer, Pali. Kakathumali R.R. Longsang, Somdal. Athumna debate wui mashun makhui yangmira. Kakhaneli Lungchan Lali, rimeikapta Mighty Zimik, Sirarakhong. Kakhaneli Beimi Leisan, Lamlang. Kakathumali Mashunngam Raman, Pali, da athumna mashun makhui yangmira. Kala athang serial number ithumna Lungchan Lawui va shupkahaina, kala hili kateonao slight changes leihaokida yaruili hithāda chitheimiluishitdalei. Athang ishina hāngkahai chithāda Lungchan La eina debate wuila serial number hi hiwui eina shuphaora, athangwui eina zatra da hāng kajina. Kha kateokha masākapai leikahai chiwui vang eina Lungchan La chiva athang shupkahai chi eina zatpapamra, kha debate pa chiva asham hili seat shokkhuimikahai atam chitharan chiwui lot chi ngateida yaominaora kaji hi yaruili theingasakngaidalei. Ara ina samkaphang tui kala pānglan kasā hi ishiwui SSA President li atam midalei. Debate kala Lungchan Lawui masot machingaimana iva. Debate eina Lungchan Lawui ngachonmi chingaiya. Kala shilāk eina Lungchan Lawui masot sāmiki kaji hi phasāli hapkhano khakhanang leihaoda atam hili manangrarthura, chieina ishiwui debate wui ngachonmi pa hina phonda khanini hi ana khuikāmihaora. Sāpaiakha khangachang eina tangda ojāli ngarai ngasakngaiya, competitors bingwui result kashok pānlan chila nali sāmi ngasakngaidalei kho. Chieina rimeithuida ishiva, ishi SSA va khikhala mamirarmara. Kha memory wui vang judges binglila kateoteova mingaidalei. Aming hi pāshok chieina mathang masang sāda rākhuimini kaja ningshilākra kaji hi podalei. Rimeithuida. Ina mingbing hi hithāda pāshokmika, khare sāda ishiwui special guest. Ajawui ngayāwui special guest hi Mister Khavangkhui Muinao, Assistant Teacher. Ana khare sāda shoksun kumkhuimiranu. Kakhane sāda, aja ithumwui debate wui speaker sāmikida khalei Clement Lungleng Talui. Anala shoksamphangkhuimilu. Chieina debate wui judge sāmikida khalei khare sāda Ringkui Raleng, Assistant Pastor Teinem, kakhaneli Ngachonsem Jagoi, Lecturer Pali, kakathumali R.R. Longsang, Somdal. Chieina Lungchan Lawui judges bing, khare sāda Mighty Zimik Sirarakhong, kakhaneli Peimi Leisan Lamlang, kakathumali Mashunngam Raman Pali. Saikorali ningshilāk haira ko. Ningshilāk haira ishiwui SSA President li. Yarui, are you excited for the night? Mi teomanao maide. Are you excited for the night? All right, all right. Hi hāngngailāka wei, athang ngarai mamanda leilaga ishiwui leishilāk kahai ngasotnao Samsung Vashum. Hi SSA na ngarānkhami maningmana wo. Kha atam hi ngarai manlaga yaruina, yaruili yangda laga ishi matailāk eina hili laisho mati. Athumna machuk kakhui ko. Yarsho Samsungli kashinakha laa kha sāmingasaklu da ishiwui eina paisa sutlaga ali ishina wai kakhuide. Samsung vang pangpanglāk eina phemsa cho. Okay. Kala arui ithumna pamda khalei hi ithumwui ngareo khavai apamna chieina hithāda saklāk eina pongaiye. Ithumna arui ngayā hiwui program khuikā manda leilakha, leikashing ngasotnaobing playground alung hili khamkao maherda maisei. Tātunghaisākhava khangamui khuimisei kaji hāngngaiye. Ishiwui guide bingna ngachangkālāk eina every match ngazinli thāda khamkao rutmisinglaga any khamkhao cover akhala matheila leida khalei hi ishi guide wui vang einana, kala matailāk eina hili rāzangda khalei kashunglāk kahaiya members ava chiwui vang einana da i hāngngaiye. Aruiwui khuikākida khalei hi rimeikapta debate hi singkara, kala chiwui thili lungchan lai hi rāra. Kha debate hi makhuikā chaoranglaga ishili leishilāk eina Taluiwui team eina kateonao ngarānhaida lei, chieina program hi singtāpai maman, singtā mamanpaimei khavai ashila atam mira, kala hithāda Taluiwui, Talui hili host sālaga SSA wui Golden Jubilee hili live eina yangmida khalei Tangkhul ajikhun mati vāshungda yangda khalei ngasotnaobing, nathum saikoralila ishi Chingshowui eina salam lei ko chi pangpanglāk eina kaphemmisei. Okay, ningshilāk haira, ara ina atam hi makhuilila ishiwui Taluili entertainment hi kashuna kavang ashili atam mida lei. Yaruibing ngarai sānkahai masāsa, ashi hi mathānada ithumli sāchitheingaina haida ashiwui entertainment atam hi aman saklāk eina khuisinglaga ashi saklāk eina ngarānthuihaida kateonao shimei, khikhala huimeithui kahaina, ngarai sānkahai masāsa, sike thālala khānglaga ngarai khuimisa ithum katongana ngarai mathā, atam zangmei mathāmeiya yang chieina kasān maleila mapenhaisa kha ithum mathālāk eina ashiwui chila mathālāk eina ngarān chieina lākho kaji hi katom milaga ithum ngarai khuisa kaji hi hāngngaiya. Georgia, wrap me up in all your, I want you in my arms, oh, let me hold you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Georgia, pull me in, I asked to love her. Once again you fell, I caught ya. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Thank you. Hold on. And listen. Take a deep breath in and out. Feel the tension flow out of your body. Breathe in and breathe out. Ningshilāk haira Talui team li, pangpanglāk eina akshi phemisa cho. Iwui kashoina jirakha kathā nikhala arui naoshinaobing mashokranglakha yarsho akha laa shoksā chi. List chi 147 rāzang kajina aming khangathing chi. Awui aming Warngam Rungsung hoye. Aruirui Dimapurli pamdalei. Pangpanglāk eina kaphemisa. Kala hili naoshinaobing, athumna ngareomi kahai hi, athum saklāk eina dress hi khoplaga ngarān kahaina, athum mangli machila, matailāk eina athumli yangsangmida khalei khararnaobing. Athum saikorawui vang ningshi kazangkhate, pangpanglāk eina akshida kaphemiluishitsa. Kala athang ina Jingsho, Jingsho kaji chi, live li zanghaokida, live li zanghaokida Jingshoobinglila, kala Zingtun manang, mang maningla kateilila, ringphālāk eina salam sādalei kho kaji hāngkachithei sāda, Jingsho da kazangna, chieina ili ishiwui assistant na, "Ui, Zingtun, Zingtun," da side li hānghaira, yaruina ngateida makhuimihaisa, arui ithumna program hi mathang mathang zattāpai khavai, kashi tui hi ishiwui special guest, Khavangkhui Muinao assistant teacher li atam midalei. Ningshihaira, Thanmeili. SSA Golden Jubilee Celebration Program Committee ila shirukhuida ringphāi ningshi. Kala phanit hi mapung phākhavai, khanuithotbingwui vang, naongarābingwui vang, maso sāmibing, ramwui awunga kala otsakrumbing, local pastors kala otsakrumbing, khangateiteidawui eina rāngarummida khalei awunganaobing kala kathānabing, theithangmeida mashun makhui yangsangmibing kala leikashiya yarui. Nathumna arui ngaphatngaiwui atam mapung phākhangasak vang ningshiya. Sangmayang, Sangmayang kaji hi aming kasā hi iwui vang aya zangthei. Kha zingkum 50 kāda Golden Jubilee mayonluira. Mikumo atam hi thak kazangkata. Chieina khanuithotbing, katam kasili, reikasang apongli thak phalungra. Atam athishurda, intelligence is no longer a sustainable advantage. Atam maleiluimana, thakda ngapaiki kaji atam thotna. Ina Jubilee wui pānglan sāda SSA wui President li ningshi pānglan mingai, khuimilu. Chieina ngasoda arui ngayāwui ngaphatngai sāki kajibingna lungsunglāk eina sāvāhaosa. Ina hithāda laa hāngngai, in a good debate, the goal is not winning, but progress kaji chi hāngsangngai, ningshihaira. Arui ngayāwui masowui hi Ngaingawui einana, SSA Secretary wui ameiva khararna, Ashāvāli Chiri Muinao hui. Ukhrul mashokshung chaoranglaga shokshung khare, Stone Crusher wui manager na. Ojāna SSA li mida khalei hi prize wui vang Longzanlawui debate wui prize sāvailu da mida khalei hi 30,000 envelope li zangda lei, ringkaphāwui vang ithum katongana akshida pāngphemisa. Ningshilāk haira. Arui ithumna ngayā hiwui khangahān hi khuikākhavai sāsa, chieina khare sāda debate hi singkāra, chieina arui atam hi ithumwui debate speaker, Mr. Clement Lungleng, Talui, nali atam midalei, nana yangkhangayi, sākhangayi, chitheikhangayi chi kachithei mihaoranu, kala ana hi matui mahungda leilakha participants bing, debate participants bingna apam hili rālaga nathumwui lot chi rākhuimikhavai, mover kala opponent ngatei ngateida kachichāwui lot chi rākhuimikhavai nathumli kapo kasādalei. Arui stage hi Mr. Clement nana kākhuimilu, nana hāngkhangayi chi, chitheikhangayi chi kha kachitheimilu. Ningshilākra. Khare sāda, the 50th Sangmayang Sports Association wui debate session wui kazipli rāzanghaiya ithum saikorali leikhayā ngazin kala arui debate sāki kajiwui hili nathum saikorali welcome sādalei. Aja Sangmayang Sports Association wui 50 kakashunga kachipiwui debate sāki kajiwui topic na, ajawui thot hi khanuithotna thānki kaji thotna kajili ithum debate sāngarokida khaleina. Chieina competition sāhaokida ram ramwui eina rāngarok sādalei, kha competition li mazangsai jilala rāzangkahai nathum saikorana competition kasā hi aremma mangsāngasakhaila, kha hili ngaphat ngayā sāda khaleiwui einala ithumnala phaptākhuida, kala kachipāna mashungmeira khala, kachipāna phāmeira khala kaji machukkhuilaga zatvākida khalei atam pungli ithumnala chiwui athishurda sāda ringvāshap khavai sāsa kaji hi aja debate wui speaker akha sāda nathum saikorali hāngngaina. Chieina ara ithumna debate haophokpaimei khavai debaters bingna apam mathang mathang rākhuimihaolu. Iwui huishongna opponent na seat rākhuimilu, kala iwui yāshongna movers na seat rākhuimilu kaji hi hāngngaidalei. Kala athumna seat khuimamānda leilakha, ishiwui judge mashun competition sāhaida, mashunla khuiyangmila leiphalunghaoki jihaida, ishiwui judges akhawui eina yangki kaji criteria chi mangāshong kharāda kharā hāngmilu, ningshilākra. Debaters bingna ichichāwui load chupda leilaga, hithāda remind sāluingaiya. Atamna makhaleiwui alungli, mi avavali minute 4 mira. Minute 3li warning bell mira. Kala minute 4 katā ngasoda final bell mira. Kala judges bingla thāda phaningshit ngasakngaiya. Final bell mikahaiwui thiliva points count masāmilu da pongaiya. Langmeida, atamna mayāsākha, achāva debate sākida khalei hi round khani sāsa da machuk kasāna, kha ara pung 8 henhaira, atam maleithukida round akhamang eina vaihaora kaji hi debater saikorala hāngluishitngaida lei, phaningluishit ngasakda lei. Arui thāda debaters akhali minute 4 mira, chiwui prepare sāmilu. Minute 3 katā ngasoda warning bell mira, kala minute 5 katāli final bell hi miluishitra. Kala hithādala phaningluishit ngasakda lei. Ajawui thot hi khanuithotna, kathānwui thotna kajili ngaphat ngayat sāki jihaida, sāpaiakha hi imaram tui eina, Tangkhul tui eina debaters katongana matuimilu. Tangkhul tui eina mavākapai leisāda English zangki jilala zangmilu. Kha kashap eina tangda Tangkhul tui eina sāmilu kaji hi nathum saikorali pongaida lei. Langmeida, debate kasā atamli language decency khayangmilu, kala akha eina akha personal sālāk eina ngaphat khangayat kasā chi masāmilu kaji hi pongaida lei. Ara ishiwui judges akhawui eina awui atam chi khuimiranu. Okay, arui debate sāki kajiwuili yangki kaji criterias bing hi ina hithāda chitheimige. Ithum hi criterias phangā yangra, phangāli yangra, khareli opening kala closing remarks, hili 10 points leira, nana kathāda haophok, kala kathāda vātang, nawui summary chi topic hili kathāda ungtangda lei kajili yangra, chili 10 marks yangra, kala rebuttal speech. Nana aja ngarānrāda khalei opponent team li nawui hina strong sāmei phalunga da nana prepare sāhailaga khuirāda khalei points bing chi kayākha mathākhala kaji khayang chili 10 points yangra, kala kakathumali interpellations hi nana opponent team li kathāda counter sā, awui points chi nana kathāda examine sākhuilaga ali ngahānkā question sā kajipa hili 10 points te yang, chili 10 points yangluira. Kala time frame hāngkahai thāda minute 4ne. Minute 4wui lungli minute kayākhali nana rebuttal speech wui vang shichinda lei, close examination wui vang nana kayākha shichinda lei, 3 minutes wui vang nawui prepared points bingwui vang hāngda leila, kala 1 minute wui vang mang thāda counter kasā chi, kathāda nana chiwui adjustment, time frame kasā chi kathāda sāda lei kaji chili 10 points yangluira. Hāngkahai thāda atam tāakha points hi maleiluimara, chieina atam chi mathāmeida shichinsa. Kala kaphangāli last sāda presentation hi yangra, nana kathāda present sāda lei, ithum hi mayar ngalāna, aja topic wui athishurda, ajawui thot hi khanuithotna kasem thotna kajina, chieina ithumwui semda khalei thot hili ithumwui presentation hi kathāda lei, tui matuili, ithumwui pronunciation li, kala nana hāngshokda khalei clarity, hikathā hi katonga hili, nawui gesture, body gesture, smartness kathā katonga zanglaga hili 10 points te yangra, da criterias phangā hili yangra, nathumnala hāngda kahai chiwui athishurda nawui set sākathei, nawui set sākhui kathei chiwui athishurda sākhuilu, kala nathumwui debate sāki kaji hi nathumna machuk kahai chiwui eina inconveniences la leisāpaiya kha zimilāklu, kala ithum hikathā debate kasā hina chongkhamei, chuikakhameila ngasāranu, debaters katongali all the best da hāngngaiya. Nathumna hili kharā atam chitharan serial number la, serial number, ajawui serial number la hāngmilu kaji hila hāngngaida lei. Cho, all the best. Comperes bingli thāda hāngngaiya, atam chi nashina khayangmilu, kala minute 3 katāli warning bell milu, 4 katāli final bell khamilu, ningshinara. Judges bingna ready sāhaiakha, haophok khavai sāhaosei. Chieina, ajawui thot hi, khanuithotna kathānwui thotna, kachiwui, kachi topic hili, movers wui eina, serial number 1, china hishong rāda. Movers bench wui eina serial number 1, samphangpa china awui atam khuimiluno, kala time, atam khayang chi ana mati kaphok eina yangmilu, ningshinara. Khayāshiya iwui speaker. Aja i mover number 1 na, i Ringwuiwui eina, ina aja arui hi, aja thot hi, khanuithotna kathānna atamna kaji, khanuithotna kathānna thotna kajiwui tuipongli matuikhavai kharāna. Iwui khare point li matuimeina theimilu chiva. Aja hiyākha reisangkahai thot hili, smartphone eina tangda masingtheila, khararthotna athumna kathāda ithumli thānkida, kala athumna kathāda ithumli aruihon thot hiva reisangkahai thot sāhaokida, smartphone li ithum information katonga chi samphanga. China, chieina tangdala masingtheila, chieina tangdala masātheila, information akhala makhuitheila kathāda ithumli thānra. Kala ithumna khiva, china ithum, okay, sorry. Update masātheila kathāda aruihon ithumli thānra, china khanuithotbingna arui kathān atamna, khanuithotbingva mikla singda lei, khanāla shengda lei, kala yāngpangshapla leida lei, china khanuithotna kathān atamna kaji hi hāngngai. Kakhane point li, aruihon atam hili, mikumo saikorana ningchaimeithui kaji hi, kala tanmeithui kaji hi khikhala jiakhava, otva nana sālu, kha kasova ina kasoki kajina. Kala otva masāngaila, tuimang eina matuilaga sāra jiakhava, ithumwui thot hi kathāda reisangra to. Kala chiwui alung chili ithum, imaramwui, i Tangkhul hila zangda lei, zanglākda lei chiva. Khararthotna ithumna thānra, kha otva khanuithotbing sālu jida lei. Chithāhaiakhava ithum kathāda, ithumwui ngalei hi kathāda reisangra to. Khanuithotbingna thānlaga athumna ot chila sāmamanglaga athumna thānkha ithumwui ngalei hi reisangra kaji hi hāngngaiya. Kala kathānna china ot chi masāakhava kashura chila masāngaimana. China khanuithotna thānlaga ot hi sāakhava reisangra kaji hi hāngngaiya. Kala kakathuma point li matuimeina theimilu chiva. Khiwuivang ina khararthotna khanuithotbingli machikāngaithu. Khararthotna experience leida, experience chimangna mashapmana. Khararthotna khiwuivang ina experience eina leadership wui khangatei matheithu. Experience eina leadership wui khangatei hi kathei darkar sāi. Khiwuivang ina khararthotbingna athumli, India government na athumli arava nathumwui ngasāmhaolu. Kala nathumwui arava rareira, nathum ngasāmpaira, nathumwui khanā matheithura da, nathumli ngasāmpaira da retirement miakhava, khiwuivang ina nathumna social worker li, kala politics li khiwuivang ina ungthānhao, khiwuivang ina nathumna experience sākahai chi, aja shokrāda khalei khanuithotbingli khiwuivang ina machikāngaithu. Nawui experience chi athumli share sālaga, athumli advice milaga khiwuivang ina khanuithotbingli machikāngaithu. Khanuithotbingli thānlaga khiwuivang ina masāngasakngaithu. Kala athumwui khararthotbingna athumwui experience china khanuithotbingli advice milaga, khanuithotbingna thānlaga ot sāakhava imaram Tangkhul hila reisangra kala khokkha kasā, reikasang hakkasang chi khuirāra kaji hi hāngngai. Ningshilāk haira. Ningshihaira. Ara opponent bench wui eina first speaker, serial number 1 pa china atam khuimilu. Phayāshikni matuime, mashun makhuiyangmibing kala rāzangkahai yarui saikora. Aja ngayāwui ngaphat ngayā tuipongna. Ajawui thot hi, khanuithotna, kathānna thotna kachina. Kha, tuipong hi nguichaohaira da, phayatmi khavai, phayatmi akha sāda rākhanganingna. Iwui khare tuirali matuimena theimilu kajiya. Yanglu ithum, thingshim kasāli, season tākahai, or season sākahai, thing eina kasem china, makangmei, kala ngazipmei. Kajipava, kasik kasā, zingham zingrot khāngda semkhui kahaiya shim china ngazipmeiya. Chithāda sāda khararthotna, kathān hina ngazipmeiya, rarmei, mapung phāmei, theithangmei, thangmeimeiya. Kakhaneli matuimena theimilu kajiya. Khudam sāda, okathuiwui superpower countries like USA, Japan, Russia, China, hibing hi khararnao, theithang khameibingna, kathānna sāda, okathuiwui vang, athumwui lop lop reisangda khalei maningmala, machuk yanglu. Kala lang, laa kashong, Canada li crisis shokda khalei hi, yanaoshinao, thuipopnaona, khanuithotna, thānda khaleiwui vang maningmala. Kakathumali matuimena theimilu kajiya. Nganuihaokada, kachichāwui ningrin or ambition li machukthuihaida, iwuina mashungmeithui, miwui tui makhuimara, iva kathānnanai, iva thuipop kala i khanuithot sāhaokida, ina theivāmei khararnaobingli da khamachuk hi khanuithotwui ningli leikapa. Chieina khanuithotli kathānna sāngasakki kachiliva, khararthotna thān, kathānna phāmei. Khanaowali matuime, khanuithotli kathānna sāngasakki kachiliva, or maningakha khanuithotli otpam kahak miki kachi, kathānna miki kachi mahutliva, khararthotli otpam kahak chi milaga, khanuithotli thishura sāngasaklaga, okathui hina chongmei. Kala chānjamlila hithāda hānghaida lei. Hanva anuina shaiphāmei, kha tuiva arar tuina shimmei. Ningshinaira. Ningshihaira, ara movers bench wuina, serial number 2, tamkhuipaira. Good evening, respected judges, Mister Speaker, sir, kala Sangmayang Sports Association wui eina rāyangmida khalei katonga. I serial number 2, Teinemwui represent kasā iwui mingna Victor Valui. Ajawui debate wui topic hi, ajawui thot hi, khanuithotna, kathānwui thotna da kahāngna. Debate wui topic hi rebuttal round la maleiluiki kajina i explain la sāhaoga. Ina khanuithotna, kathānwui thotna chi, kathān hi khi angle eina thānra khalei kaji hi explain firstly sāmihaoga. Kathān, leader kaji hi, iwuiva leadership hi, it is based on Varivarali kathei, Jishuli kathei, laga Varivarana rinmikahai shongfa chili ngaraksak eina zatlaga awui instruction khuilaga follow sālaga kazatwui kathān eina base sāngai, be it sports, khangareolila pai, laa kasālila pai, film making, actor, all forms of leadership li sāpaira. Laga ajawui debate hili khanuithotna kathānwui thotna chi ina support sāngailāk movers wui eina kharā sāhaida hi support kasā point li number 1 li khanuithotna khuikharā idea hi fresh sāi, innovative sāi, khangachei khuirāi, kathar chi rāsangai, na zat phakazāli na zimiksho phangā thang harsā sāi, sāirala. Akhama kangsoi sāngaiva, chiwui thili seisā sāngailira, hoksāla sāngaira chi, khanuithot, khanganuibingwui eina rāshokki kajina idea hi, pharākasang athishurda generation katharli rarkālaga, chiwui experience khuikahai chi, chiwui generation wuili ning phaningsangkahai chi, pharāshoklaga nao, khanuithotwui eina rāshokki kajina. Number 2 li adaptability to change. Khangacheili kathāda adapt sāra, khangacheili kathāda i vāzanglaga chili heina rāra khalei chi, khararnaona rigid sāmei, khararnaona makangmei khare. Laga kakathumali, khararnaoli tamkachithei, hina yonna, hina mashunga, ai hithākha phāmeira da suggestion khamili, naoshinaona khuitheimeikha, khararnaona khuitheimeikhala, chi nathumna thāda ngahānkaolo, theida leira. Khamateli pangshap kala atam, ngalā khuikahai, nao leikahai, kala nao rarkahai, lairik tamsāda khalei nao kharar leikahai, kathānna sālaga family responsibility phungvai kachungkha khalei mina kathānna sāakha, awui atam kakaili ana sāmingailāk, mingailāk sādala atam chi mamirarmara. Chiva nathumna theiserda khaleina. Yaronnao akha sāda mayar ngalā, nathum yaron ngalā, okathuiwui machina da Khokhrumlali zangda khalei chi, chilāka, ithumna atam lei, i arui Sangmayangli kālaga hi participate sārada khalei, khiwuivang do atam lei jila, pangshap leida khalei dala, ngayā mapila laa sāthailaga meisumli pamlo dala, pangshap chi chi lei dala, chi leadership li chi pangshap chi shichinakha kathāra, chi khanuithotli khalei dala, khararnaoli leisādala, khanuithotna leimeikhara. Kha, we should never ignore khararnaobingna hāngchithei tamchithei kahai chiva chi khuilaga chiwui eina follow sālaga sāki ne chi disclaimer akha haimi khangaina. Next point li, atam sāngmeida lei, tamkhui shukhuilaga kasoiwui eina kathāda ngacheikhuira khala chi, longer time to make an impact. Khangacheikhuira chi, khararnao akha zingkum 60, 70 lāngkahai eina phungda karan kaphungrara khala. Soihai sādala awuili ngacheihaora, katharhaora, kha khanuithot akhana nganuilāk eina sālaga chili ana tanghaira jilo. Naoda ava chance samphangluira. Laga rebuttal round eina rāhaoga ara yang. Counterpoint hili, counterpoint marāchaoranglaga leader kathāna akha kasā nganuilaga kashok hi Alexander the Great okathui tangkhailang conquer sākahai hi ai zingkum 19 li haokaphokna. Laga arui US li ana US Japan da pankahai chi, US Japan li thānda khalei mibing hi achonthang chang politics li Democrat li 35-year-old mina kā kajina. Alexandria Ocasio-Cortez, Sanna Marin, political leader na ala. Finland wui Prime Minister kasālaga COVID-19 li battle kasā, chi inspiring sālāk kahai young leader na, experience na, khikha maningna experience leilaga World War II rākashokta experience sālāk kahai leader akha, awui policy of appeasement, mili ringphā khangasak atamli World War II, Hitler li Neville Chamberlain, British wui Prime Minister na ali ringphā khangasak eina, chi policy of appeasement ridawui eina sārākahai chi, khangacheikhui makhuirā jila, ngaraiza sā chieina World War II rākashoktala. Laga political stability can Time's up. Thank you. Ara opponent bench wui eina serial number 2, atam khuimilu. Khayāshi khangayi tuikhoka, kala khayāshi khangayi mashun makhui yangmibing. Aja ngayā rāzangkahaiya leikashiya, avāva khararnaosan, naoshinaosan, kala ngasotnaobing. Iwui amingna Thotchui Phileisan, ina Lamlangwui eina represent kasāna. Ajawui tuikui, ajawui thot hi, khanuithotna, kathānnuithotna, kaji hili ina, hi mamayāngailāk thuya, kala hi nguisālapaiya, kaji eina khanganingna. Iwui khare point sāda, aja khanuithotna kathānnawui thotna kaji hili, ajawui khanuithotbingli yanglu, kathāda thānmaraoli do, khanuithotbing yangvāserlu, addiction li katongkha ngavaplaga, addiction jiakha ari arai kashai zamli ngavaplaga, athumna sāran vāran makhuila, khararnaobingna shongfa mamashungthuda ithum hithāda zatkahaina, khararnaobingna sārāshungkahaina jilaga, khararnaobingli phenlaga sārāda khaleina. Khararnaobingna ithumli mathānrā sāsiva ithum aruihon hiyākha leiyada okthuisārala, machuk ngasakngaiya, khanuithotbingli. Kala khararnaobingna jilaga, khararnaobingwui advice va makhuingaimana. Kasāda khalei otsak saikora, nao kate, naoli avavana nao anara khashiman thāda, ajawui khanuithotbingli khararnaobingna thakmiserlaga zatserfurda leiya. Pheichon yunda leiya. Khamorli va mayunmana. Khararthotbingna khanguina. Khararthotbingna hithāda ithumli masāmi, sāmada ithum hithāda nguikahaina da phenshonna. Hi aruihon leaders, khanuithot leaders bing thānda khalei saikora ithum ngararik eina theiserkahaina. Kakhanea point li ina, matailāk eina ithum tribals na kasāda culture Kakhanea sāda mashun makhui yangmibingna theimilu kajiya, ithum tribals na akha sāda, kaphungnao akha sāda, ithumwui cultural ki kaji, theingayi phalungki kaji hi, ina shāya, ina theikhuiya, hi hāngngailāk haowa theikakhui athishurda aja ngayā hili. Khiwuivang khala jiakhava, ithumwui ngashan hi, ithumwui ngareo ngahān, ithumwui shanvai chonvai, hi saikora herchuphailaga, aruihon khanuithotbingna kathānna thotna, outdoor games tarākha khuikāya. Ithumwui khararthotbing hi, khararthotbingna ithumli maphārimihaisāmana da, phenlaga, hāngshanhailaga, ithumwui herhailaga khanuithotbingna, ithumna kathānna da sāda lei, hi nathum mayāngaila, yaruibing, Hi theingailāk kahai otsakna. Ithum hi a tribal sāi eina kharāna chi mamalaipailākna atam kachida. Ithumwui shanmai chonmai, ithumwui cultural identity ngareohan saikora hi ithum preserve sāphalungki kajina. Kha mikumo akhana identity maleila, cultural identity maleila maokthuipaimana chi theingasakngai. Kakathuma point sāda, mashun makhui yangmibing, kala tuikhokanei theimilu kajiya, ithum aruihon thotli, technology atam hili, khanuithotbingna reikasang, hiyākha reikasang, ithum khararthotwui eina vāsāmikharda knowledge khalei atam hili, ithum khanuithotbingna knowledge vāsāmikhara, ithum theimeikhara da tarākha pheisin sālaga, tarākha shokda leiya. Thāntheilāk eina thānsālapai da machuka. Kha athumna nguithuihailaga, khararnaobing pali naishanhailaga, khararthot tui makhuila, ithumlāka kaji pheisin sālaga, khili sālei kala aruiwui ithumwui mover second pan hāngda khalei chi. Ayar ngaleiwui nganingda lei. Ithum sāda thānkasā phanglu. Pheisin sālaga ithumwui aruihon khanuithotbingna sāda zatleila, sārarleila, masārarlākmida i khuiya. Khararthotbingli hāngshanlaga, ayar ngaleiwui mibing, great warrior bingwui aming pandamlaga sāda lei. Masārarlākmara, tui mangai da khuiya. Chieina athang first mover first panna kahāng chi, athumwui leaders bing, leader experience leimeida hithāda hānga. Kha khararnaobingna kahāngva khikhala masālākla khanuithotbingna athumwui ningkhān eina, ithum khararnaobingwui mahengsangluimara da ningkhān eina kazatwui vang eina. Time's up. Aruina tangdala ithum struggle sālaga okthuida khaleina chi theingasakngai. Thank you. Khayāshing yamtuime, mashun khuiyangmibing, rāzangngaida khalei yarui saikora. Aja tuipong, ajawui thot hi khanuithotna, kathānwui thotna kaji tuipong hi mashung jahoda phayatmi khavai khanganingna. Khare sāda matuime kala mashun makhuiyangmibingna theimilu kaja. Ajawui thot hi reikasangli thaklāk eina kharā thotna. Hiwui thot hili kathāda khararnao reikasang kathāda zatli khala kaji mazat mathei thangkhameiya athumwui thotna jipaira khala. Machukyangsā, thangthangli technology kayā reisangda lei, phone kayā lanshan lei, car, gari kayā kathar shokda lei. Laga hili lairik mathāda matamkakhui hāngda khaleiva percentage eina kapā chitharanva khararthot hardly 20% na lairik katam sāsāra. Kha ajawui thot ithumwui thotli khipā lairik makatam leida. Hili leida khalei nathum khipākha lairik matammana jiakha nathum yarala. Nathumla lairik tamkhui serda khaleina. Laga kathāda hithāda lairik tamkhui kahai shikhui kahai nana lairik makatama awo ayi chili athumna kashuna phāmei jipaira khala. Nathum kathāda hāngda khalei pava ithumna thei yur kateili mangsung kharar hi. Athumwui experience china mathāmei kajiwui vang eina maningmala ithum aja rāshungda reikasang khikha mathei thangmeila hithāda leishonda khalei hi chiwui vang eina maningmala chi chi machukngasakngai. Kakhane sāda matuime kala mashun makhuiyangmibingna theimilu kaja. Ithum khararthot eina khanuithot compare kasā chitharan, khare sāda yang eina compare sāngai. Ithum ara tamkhuihaira, shikhuihaira, awo leida leiya. Ithum khipākha ning makazang mi maningmana. Ithum khamashung khikhala thei, kaphā khikhala thei. Ithum kashi kaphā mi, kathei mi sāserhao kadava, awo ayibing china, khararnaobing china, khararthotna machuk kashap chithāda ithumla machuk kashapa. Khava compare kasā chitharan, awo ayibingna machuk kashapwui pangshap eina ithumwui machuk kashapwui pangshap ngaraichālala yang hi khararnaobing eina khanuithot ithum rā yang ngaraichāsārala. Khanuithotbingna yang leikhamei maningmala. Chithākhava ot mangā hi khanuithotna khuiphākhamei maningmala machukngasakngai. Kakathuma sāda matuime kala mashun makhuiyangmibingna theimiluishitlu kaja. Aruihon ithumwui, ithum achonthangla aruila hāngpapamda khaleina. Ithumwui area wui ngachai hili ishi West na mamathāmeithuimana da, ngazanmeithuiya da hāngda lei. Machukngasakngai ishi Western naobingli. Khiwui vang eina da. Ithumli theithangkhamei maleithula. Ithumwuili thangkhamei khavātwui vang einala. Education ithumna mareimala. Khu ithumna mahakmeimala, mi population ithumna machungmeimala. Laga khiwui vang eina ithumna athumli mangsung kharar, khiwui vang eina ithumna athumli ngazanmeihao. Khipāwui vang eina, kashura ithum khanuithotwui vang eina kharāla. Khararthotna kathānwui vang eina maningmala, khararthotbingli hāngngai. Ithumna apple mang shaipamlaga komla mashailakha komlawui taste chi matheilākmara. Ngaraichā eina khararthot nathumna thānda leilakha eina tangda khanuithot ithumbingli machikakha khanuithotbingwui kathānwui pangshap khikhala kachi matheilākmara. Ningshihaira. Ningshihaira, ara opponent bench wui eina serial number 3. Khayāshi khangayi yarui mashun makhuiyangmibing kala, debating session hili rāngarumda khalei yaruibing. Aja tuipong, aja thot hi khanuithotna kathānna thotna kachina, kha hi nguichao haira da hāngmi khavai i nganingda lei. Iwui khare tui risāda yaruiwui theimilu kaja. Khararthot atamliva khurin, yaruirin, church rin, kala longnao khangateitei hi, ningkha khokkha sālaga kasā sā kachivali rip zatrāsāya, kha khanuithot ithumna thuikathān einava, khararthotna semkā kahaibing hi, akai khani, kala khangateitei hithāda akai tarākha shokngasak haira, thākha hi khanuithotna kathānwuithotna da thānngasaklaga, khararthotna semkā kahai hi, sākhayang sāraosa kajila. Kala khararthotbingna shairina tālaga seihā sālaga semkāmi kahaiya, imayur Tangkhul, khanuithot ithumna thuikathān eina, apong kayākhali maishingasak haira, hi mashivam mala ithum, kala hi aruina mashaprangla, iwui kakhane tui risāda yaruiwui theimilu kaja, ithumna politics rin vāeina khayang tharan, khararthot atamliva awor chiyākha matamkhuisālala khokkha sālaga, election atam kharā tharan kacha candidate kapangkhuilaga, chiho kasai kha aja khanuithot ithumna kathān einava election atam kharā tharan election candidate sorngasai da shoklaga khu kachungkhali pung ngapālaga kala hina ron maratda khonzar ngasakda lei. Iwui kakathuma tui risāda yaruiwui theimilu kaja ithumna dharmarin vak eina khayang tharan, khararthot atamli dharmarinli thānda khaleibing, thānkasābing chiva seihā kasā, kala Vare tui kapā hina athum pangshap ngasāsai. Kha aja khanuithot dharmarinli kathānbing, seihā kasā kala Vare tui kapāliva, lan kala khayā kakāli ngahomthuihaida, aja Tangkhul, iram Tangkhulbing, imayur Tangkhulbing hi, church, party khailaga, pung ngapāda khonzarda khalei maningmala. Iwui khamate tui risāda yaruiwui theimilu kaja, ithumna Tangkhul chānsam hithāda mashunglāk eina hāngkahai lei. Hanva anuina shaiphāmei, kha tuiva arar tuina kupsangla da hāngkahai lei. Khanuithotbing khararthotna hāngkahai chi malaihailagha, mashun makhui matheila kha, kala shiyan chikan custom matheila, bichar kasāwui vang eina, aja khanuithotbing khonzarda lei kala ithum khanuithotbingli thānngasaklaga, rot maratlāk eina okthuivā phasa kajila, iwui kaphangā tui risāda yaruiwui theimilu kaja, ithumna shimpanli khayang tharan, khanuithotbing hi, aruihon khanuithotbing hi, khokkha kasā kala chingri kahai maleila shimpan phāphāda lei. Kala hina kachitheiva, khanuithot ithumbing hi Vareli matheithura, kala shiyan chikanla mamayonthura, chiwui vang eina ithum rot maratlāk eina leida khaleina kachi hi theingasakngai. Iwui kathar tui risāda yaruiwui theimilu kaja, aruihon khanuithot kathānnabing hi, lumkhalao kala ringkaphāli ngahom zatthuiserhaida, sākhangayi ithumna sākharan maleila, annual sports meet, conference khangateitei phanit phanāwui aming eina atam kala lanya shimān ngasakda lei. Kala kazip kachida, host night da leingasaklaga, khamang kazā, khararthot atamliva leadership kapangkakā hi, seihā sālaga kala vision leilaga kapangkahai kha khanuithotbing ithumva, vision maleila kha khamor malei eina lokhuilaga kathānna sāda lei. Thākha hi yanglu, ithumli naothot tepeida khararchan sāvaiki kaji hāng hithāda lei. Time's up. Ningshilāka. Movers bench wui eina, serial number 4. Khayāshing hiya matuime kala judges bing, rāzanghai yarui saikora. Iwui mingna Khayui hoye, i serial number 4 ne, kala aja debate topic na, aruihon thot hi khanuithotna thānki kaji atamna kaji, mashunga kaji, nathum yarui mangāli mashungmi kada rākhanganina. Khare sāda matuimena phaptāmilu jiya, khararthotwui eina haophoklaga, khararthotwui eina haophoklaga, arui rāshungda khararthotna thānthānlaga kharāna. Kha chili rot maratlāk eina shokda khaleiva, yuikashi, langkaso, kathem shokkang, kapta khangarok, khunta khangarok hi shokkapta khaleina, hi khipāwui eina kharāda khararthotwui eina kharā maningla. Yanglu ithum Naganaona chi, Nagaland eina ithum Tangkhulnaova mamashithei. Laga chi khipāwui eina rāda chi, Tangkhulnao eina ithum khararnaobingwui eina kharā maningla, khanuithotwui eina jisila. Khakhane sāda matuimena phaptāmilu jiya, aruihon technology wui atam hili, AI atam hili, US ranu, China ranu, India ranu, technology eina rai development sāda kathem yangrokda khalei atam hili, nathum khararnaobing hinava email eina tangda makapithei, net banking eina tangda akhava matheilaga nathumna hili thānda kajiva masāpailākmara, kala hiva nathumna ithum khanuithotbingli sāshoimira kaji yangngai. Kala yanglu aruihon khararnaobingwuili makaphā khalei jiva, "You are the pillar of tomorrow" kaji hi hāngiya. Kha no, we are not the pillar of tomorrow, we are the pillar of tonight kajiva hi hāngngai. Kala khakathuma sāda matuimena phaptāmilu kajiva, innovative sālāk kahai, ideas leilāk kahai khanuithot ithum kathā mi hina mathānla khimān thānlāk lei, businessman jiakha kathim thim lei, 65 langkahailaga India government na nathumli retirement mida kick out sākahaili nathumna li rāthanpamda khalei nathumli shuranlāklasei. Yarui, mashungmilusei. Khamati sāda yaruina, ithumna phap tāmilu kajiva, aruihon church rot marāda khalei, DBC ranu, DNBC ranu rot marāda khalei khipāwui eina rāda, nathum pastor khararnaobing eina kharā maningmala, ithum khanuithotbing eina kharāla hi. Yanglu laga thangla hāngya. Chieina khangarok, Vareli makatheiwui eina kharāna kaji. Nathum khararnaobingna, naoshinaobingli mathālāk eina convince masāmiwui eina hithāda rākashok maningla hi. Nathum khararnaobing, aruihon pastor bing ranu khararnaobing, religion li mathālāk eina active sālāk eina zatda khaleibing nathumva, aruihonva, okathui otli ningchāngmeithuira da, mi akha khanili hokhuilaga Varewui tui tamsei kahai mi mangvāthuira da ara, nathumva, ara, big big event hikathā hi, kazipkhuilaga hikathāli matui kasangna akachangna jihaira da, chieina nathumva mathānpailākmara kajipa hi hāngngai. Kala khamati sāda kaphangā sāda matuimina phap tāmilu kajiva, ithumwuili shongfa yangwuithuira kaji yarui katongna ngahāng eina theida khaleina kajiva, mashun makhuili zatda leiakha yonlikhala kajipa hi nathum, ithumna katongna theida khaleina kaji hi hāngngai. Atam atamda khangachei athishurda India government na khanuithotbingli shingasakshon, Warning. Thānngasakshon chiwui vang eina ithumwui khararnaobing hi mashun makhui hi mangatākrarmada ithumwui aruirui mashun makhui ngapaida khalei hi zingkum 50 kārāda lei ko yarui. Chieina ithum aruihon hāngngaiya kajiva, iwui yuivak papamda khaleibingli, khararthotbingli makatom paphalu, athumli advisor sāda hailu, khanuithotbingli leader sā muivālāk eina vāra kaji hānglaga tanghaoga. Ningshilāk haira. Opponent bench wui eina serial number 4, tamkakhuimilu. Khayāshi khangayi kuirum tuime, mashun makhui yangmibing, iwui yuishong yāshong pamda khalei ngasotnaobing kala rāzangkahai yarui saikorali iwui khayākshi kala salam midalei. Iwui mingna Rinmi Rungsung kala i Taluiwui mi nganing akha sāda ajawui tuipong, ajawui thot hi khanuithotna kathānwui thotna kaji hi nguichaohaira da phetmifai rākhanganingna. Iwui rimeikap kaji point khathot hiliva ithum proven track records la darkar sāi. Khanuithot akhawui sākashap magun kala ambition chimang china kathānna sāngasakki kaji maningmana. Aja ithumwui Outer Manipur member, MP sā